Komandu F-FDTL selebra ezisténsia Unidade Polísia Militár ba dala 18, hodi haksolok hamutuk no halo reflesaun tinan 18 liubá. Tersa-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2023, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste realiza serimónia selebrasaun aniversáriu ezisténsia Unidade Polísia Militár ba dala 18, iha Kuartél Polísia Militár Kintal Boot, Dili. Selebrasaun ne'ebé partisipa husi ema wa'in ne'e atu haksolok hamutuk no halo reflesaun ba atividade hotu ne'ebé la'o ona durante tinan 18. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Major Jenerál Calixto Santos Coletti, akresenta, dezafius oioin ne'ebé militár sira hasoru wainhira hala'o misaun ba interese povu no nasaun, maibé dezafiu sira-ne'e la hamate vontade atu serví pátria. Katak iha krítikas barak wainhira Polísia Militár hala'o nia misaun. Ne'e loos. Ne'e maka dezafius ba komponentes servidores do interesse nacional. Bainhira sai nu'udar servidór, sem dúvida, ita prontu atu simu dezafius hotu-hotu. Dezafius ida ki'ikoan liu mak ida krítikas. Krítikas la hamaten ita-nia vontade de melhor servir a pátria. Major Jenerál Calixto Santos Coletti husu mós ba militár atu kaer metin prinsípiu no valores militár, só nune'e mak bele sai servidór ida ne'ebé di'ak. Ha'u lori Komandu FALINTIL F-FDTL nia naran, ha'u lori Xefe Jenerál Falur Rate Laek nia naran, apela ba militares hotu-hotu, em particular ba Unidade Polísia Militár. Atu kaer metin ba prinsípius no valores militares. Só nune'e mak ita-boot sira bele sai servidór ida ne'ebé di'ak. Iha lealdade ba iha instituisaun. Iha lealdade ba ierarkia do komandu. Só nune'e mak ita bele sai ezemplu, sai modelu ba iha sosiedade, ba iha nasaun ida ne'ebé ita halo. Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL mós esplika, Forsa Armada iha misaun importante rua. Misaun primária mak halo defeza militár ba iha Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Misaun segundu nu'udar misaun importante, ka misaun subsidiária, katak atu fó apoiu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, wainhira iha situasaun difisil, liuhusi pedidu podér polítiku, no apoiu sivíl sira iha situasaun kazu konkretu. Forsa Armada, sem dúvida, atu apoiu liuhusi prezensa Polísia Militár. Hafoin serimónia aniversáriu ne'e, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Major Jenerál Calixto Santos Coletti, hamutuk ho komandante komponente no unidade sira F-FDTL no PNTL, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, no Júlio Tomás Pinto, hodi halo pasa revista ba ekipamentus Polísia Militár nian. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.